Yes. A very nice song. A very nice song. Luta go horera. Horera. Karwimbo featuring Karwimbo Mukorino featuring Samorin. Akuda. Iko. Horera. Luta go horera. Is it? Oh yes. Horera. Ndai kumina mwene kenyire. Hapana. Bado gushia lutu. Ni haraka. Lutu ingira. Like 5. Oh, is it? It is entering at 5. And we all are premium. Kugo search ino demetigio ugwa. Search yo metigio ugwa nigetha wona ruo kari. No kuigira rukugira. To inete na mwanake witagwo Samolin. Oh bana. Rwimbo wega muno rwitagwo horera. Horera. Na rwe kuodi uraruhaga niki. Mwena ni raina. Rwe ni nduro rore hau rwandikitwo atiriri. Rola horera. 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 Kana eketulu kulimie. Horera ria iyo ni aheze. Tigane horera. Ibi tena rwimbo rwega muno rwitwo horera. Ira banda aruga na tarekeri. Rwitwo horera. Horera. Ruru horera iruru. Kairi. Asha. Tiro. Ibi twena rwimbo rwetwo horera rurathie atiriri. Rwajigwa hau. Abana. Ngatumende. Ona ginya video man. Video. Ajari cheki. Noma sana. Vixen kanu raina. Demo inine featuring. It is me featuring Olea. Sikia kitu. No tiroro. Oh, yes, that's my song and Samolin. It is featuring. Getugwe riri. Anirira. Getugwe matemo. Anirira ni turaro premier. Like video. Sheshe ni hakuwe nawe.